Pashi pa buloba hadi anu bikondo bibidi, tshia dikenga ne tshia disanka. Mu bikondo bionso mbimpe kueyemena Yehowa Nzambi, bualu bua yeye udi muena bikondo. Kusekiseki muine banga, kumanyimanyi tshiyiya tshidi muntu buakulue, tshidi anu bualu bua Nzambi. Bienza muaje isanga mwe wanyi wa munde kumbuta wa lubangu bakumona bantu ba lelu basekangana bua dikenga nsenanyeyo. Mukwenda ne mukusonga kutwana bikondo bibi bije Tisangane cha dikenga chonse etshi mbikondo bia Nzambi. Mubawe kulisangana mu dikenge, mubawe kulisangana mu disanga, kanusekianganyi buala chonse etshi mbikondo bia Nzambi. Mubawe kulisangana mu bulande, mubawe kulisangana ne bitwe, kanulidianganyi buala chonse etshi mbikondo bia Nzambi. Kadi bidi bingenza mwaje yoyo isanga moyo wanyi wa munde kumbuta wa lubangu pakumona bantu ba lelo basekangana bwa mususu pabayiwanyeyo. Chinyi lelo eche muntu suse muchimanya Nzambi wanye malaba wanyeka munyindelele mwe bantu bososima mumanya tongola wanye malaba wanyeka munyindotelele mwe bene mudisamila bwetusima mumanya tongola wanye malaba wanyeka kusegi bwale kuchingidi bwala munanga wanyi kusegi bwale kwena mumanya malaba wanyi kusegi bwale kuchingidi bwala munanga wanyi kusegi bwale kwena mumanya malaba wanyi nyakubele leka kuseka mwine batate yoyoyo kanyakubele leka kuseka mwine batate yoyoyo. Janvier. Yobu muntu Nzambi ye kaibwalu ne muntu e kaijibanza ne muntu e yobu kukenga itatu wanyi bakumwamba kumwambe bakumuseka kuseka yo toni madama wenda wawe kwambila yiyobu ne yobu dula Nzambi weba yobu fa we winaka yobu ela Nzambi mula we yobu fa we winaka yobu kumwambila ne udi wakule wa mukaji mubota bwa chinganiwe udi usanganiza byeu pano muchikondo cha masangai kwenu sanganiza bi muchikondo cha makengai makenga nasha mumasanga mumpikudi wanyewe udi limoye kaimushuka mutinda nashuka nasha diloloka kaimushuka dilolo malaba wanyi sinashuka malaba wa yobu yobu akashala nomubanje yekonza byanyo akamujila bindi bitabelebedya bibananga banje nangunyangubele leka kuseka mwine mwatate yoyoyo kanyangubele leka kuseka mwine mwatate yoyoyo milolo makasi mpona Yesu e. Josefu wa Yakobo mulala kutulumananga banyi ekumana mitoto nejiba ningonde bye bimukukwila yeya Josefu kwamila papa wengane ei papa wanyiwe sinyi mulala kutulu kumana mitoto nejiba ningonde bibingukwila mema papa wenda wakamwambila ne mumwani mema ni bana benwabe tukuku wewa kechilota chili mu mwana mwananje bana babu bakumvwa na bwamwe bakakwata Josefu kuchanza bakamupanyisha mu Ejipito kujinga tatonda ni mamoja kulinyamaka tatonda akasamwali wambe ei Jose wanywe ei Jose wanywe mwana ni munanga waye malaba wa Josefu we Josefu akashala mukalenga tatwenda ni bana bakwabwe bakasangila mu mwana kwawo bakupenyi bakupenda byosunga byena ndi bwalu baji bakwamba bakwamba kibamanyamala bawe bawala nashwebulela mujiku ja balande kusambishimesha munda bwala chiwikala malaba chinto chisimbwalu bwa nzambi nashomwikala kumbe leka kuseka balada wanyo banyi bana bangalela nebalonga tulasa tunena nashawikala mujifuchile leka kuseka bala ya wanye lupango lungasuma malaba tutwanile balimba mumisambwe chingola machinjilelweche bantu bonso simba chimanya ntongola wanye chingikala malamba chinto chisimbwa alubwa nzambi bangunya kubele leka kuseka mwine baya yeyoyoyo nashachimola wabulale leka kuseka bwala munanga wanye eyoyoyo nashabonoshaka nechilamba chakulwa te leka kumuseka bwala munanga wanye eyoyoyo Ah, leje jiba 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 nyunga kwa Yesu. Ouais, Jean-Pierre Baguette. Petit Baguette, petit Baguette, elle est ça. Jibe kinjani kuwela bwana. Jibe kinjani kuwela bwana. Jakwangula bana kinjani kuwela bwana. Jakusomenya nyipango kinjani kuwela bwana.